Come. So, wa rre na? Yeah. Ẹ do ghẹ. A ma rre na. I wa confirm ẹ wẹ, ẹmwata tama mwẹ, u ma deceive mwẹ. I gha ru ọmọ owa. I no fit deceive you. Well, like I said before, that way marriage, I mean, a lot of home nọ break today, where I want to when I we la here, where I we la here. It's because iran ma take time ya understand them, yeah. And iran ma study na enable to courtship na ya understand them more. If una kakabọ wẹ a marriage, okpia khian rhie okhuo, or okhuo khian mwẹ ọdọ, it's a place that you spend the whole of your life. So, ọ khẹke ne u kakabọ look before you leap. Ẹ ne u leap nẹ, u do a khẹke ne ọ sa ye wẹ, wẹ ya ẹre na u vuọn nian. That is the problem. So, ọ zẹ na wẹ, I need to select before I can wẹ the best out of all, ẹ i khian rrie, of which I miẹn nẹ. And the last bus stop ẹmwẹ wa ye na. Mẹ ke ma la moto vbe. Emwi ọkpa ne u taba, wẹ the best ọ wẹ gualọ. Meaning wẹ all this while, wẹ mẹ ye make the best, wẹ wa test ẹ khian o. Really, not really, not really so no, wẹ, most of the time, ne ima na mu bus stay, yeah, the town, every day, see, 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 see. The only person you are faced with is your co-sailor or your co-workers. Ọfo nọ a miẹn ọdọ eso a ma ya ru ship, a ya winna. So, mẹ ma ladian nẹ, mẹ ma do bẹghe wẹ, emwa vbe rre, like, when I ma ladian, na do wẹ, emwa vbe rre dian, ne ọ vbe mose sẹ our co-sailors ne ima miẹn. And that was when I found you. And I so thank God wẹ the prayer that I've been praying for from my youth age, wẹ I ya khian rhie okhuo, ne I miẹn okhuo nẹ, no beat my imagination. That is, ne ọ gha ru ovbi Ẹdo. Because ivbi Ẹdo, iran ma gbe. Ovbi Ẹdo ẹ to ghe. Ovbi Ẹdo ẹ ra. Ovbi Ẹdo ẹ rhie ne ọ ma belongs to him or her. And above all, Ovbi Ẹdo is the most respectful persons I've ever seen. Ivbi Ẹdo mwẹ respect gbe. Ẹ ye ivbi eghọn mu evba nọ, ya ghẹ evba do a nọ, ya gha mẹ evba do a wọn nọ wọn. But Ovbi Ẹdo, ẹ o. Ovbi Ẹdo a mu evba nọ ya yu ghẹ, ọ ye kẹkẹ ne kebe ẹsin otọ. Like Ivbi Ẹdo gbe, I mean, so I also na wa tell her, well, no, I must get married to a Benin person, thank God. When I went to Ovbi Ẹdo, and I like it. Ọ ma, because I ma gualọ ne I do make a mistake. I wa ta, I wa yan wẹ, okpia ne ọ ka rhie okhuo nẹ, I ma ni rhie. Okpia ne ọ vbe mwẹ ọmọ nẹ, I gualọ. I ma gualọ iran second wife. Gbe emwi rhie nene ẹbẹghe wẹ, u mwẹ okhuo vbe owa. So, I dey convince mẹ. Because I te wa dey worried. Because e worry ne I ye na, ko wa rhie egbe mwẹ lẹ. Ma kan, ma rhie egbe mwẹ ladian. Ẹdo ya kpeta wẹ ọmwa ne wẹ mwẹ, ẹ mwẹ ru. Ọ vbe wẹ rhie egbe uwẹ lẹ eni. Ẹhẹn, ọ ye na wẹ ọmwa ne ọ lẹ ẹre, ọ do si owẹ ladian. Ẹhẹn, mẹ do vba wu wẹ, wẹ si ladian na, wẹ si owẹ la wẹ ye. But u ma gualọ ẹse, u da de tu ka obọ lẹ, I for no see you. Vbene uwẹ wa ye na nia, eh? Like, imẹ i kue call avbe emwa ni winna vbe NEPA. Iran do fi urhukpa ne ọ rre uwu imẹ. Because de urhukpa ẹre ẹdẹ na wa mu, through you, I can see everything I want to see. And when I mean that, erha mwẹ wa vbe ya bun otọ, wẹ a khian rhie okhuo, ọ wẹ ne I gualọ ne ọ mwẹ opposite. I vbe gualọ na kpa sua akọn. Iran ma gbe. Oh, yeah? Ah, no, no, no. That has been in wa ne ruẹn. Wẹ vbe ruẹn nia? Eh, mẹ vbe. Ọ sẹ equation balance. Eh, so my wife bia wa gha wa re pa ya da wa re. But all the same, all the same, like I said before, na wẹ vbene I ye, I khian get anything hurt you, eh. No, na, anything ọ khian vba wẹ, ọ wa gbe mẹ mama sẹ. I rather die than to see you wey ọ do hurt you. No, na, I kue o. That thing dey craze. Ọ do hurt you, I kue na. Ọ nọ khian va wọ hun. Mẹ wa mu mẹ ne ọ va ẹre, mẹ a rre hospital. Irẹn wẹ a ya le evbare, ya miẹn ọnọ khian le evbare gie mwẹ vbe hospital. Dọkpa vbe rre wẹ khama doctor wẹ, doctor, make una clear one bed, me and my wife wan stay for there. Or I wan with private room hospital. Just no by disturbing me. Yes, na. No, nothing will ever hurt you. No, you can. I just hope so. No, nothing. Like I said before, yeah, do by weekend. I am here, senior sister me. I call him and know there where he only me and like surgeon, so man always home. So I only am here. So, ẹdẹ ne uwẹ rhie na na, mẹ i te lele uwẹ. Senior sister wẹ wa mention na, a wa miẹn senior sister wẹ na. Oh, wow, wẹ wẹ dey come. Yeah, yeah, for the past 8 months, ne I ya lele wẹ. I ma any of your member of your family. I ma anybody concern wẹ. I ma dey a spirit to him. Ah, I'm bothered. Calm down, calm down, relax. Wow. E family mwẹ, iran emwa na rhie lẹre, iran emwa na ye obọ ya gue. Just that a time ni ma sẹ, a time ni a sẹ nẹ, like for instance, Ivania, una, by the special grace of God, una ama mẹ ba nẹ, that is the right opportunity. Ni mi a sẹtin ya introduce well my mother, my father, by my sisters and my brothers. Mi ke na vbe iran look here, eh? It's really funny. So I ka rhan nẹ, I ke family wẹ. Ẹ o, wẹ da mwẹ ọnian, listen to yourself. I ka rhan nẹ, I ke family wẹ. Is that what you're telling me? Ẹri ya kha. Ẹri ya kha. But when the time come, okay, let's just say from now till the end of the year, ẹtin Osanobua, ma wa koko gba rrie Ẹdo. Then the opportunity ya meet with them and probably we will spend there like 1 month with them. We can have a yard they used to, we ain't going to we in the family, we and all of that. Even at that sef, my senior brother, ovie no kpia no we audio. The other day now, he na je do, ọ na khama we, he only do stay came. He only do stay came for some time. Anyway, no go and think eh, before ke reply, the answer really. No, look at think eh. Yeah. What's it? La tie rre, at least if you want to ni vbe a rre kene ọtuẹn vbe ye. Ọtuẹn vbe a rre wan is something to me now. At least if you want to gina we. Then I think he. When we ọtẹn mwẹ ni, ovbi ẹre ni, ọ ma like emwi ne ọ tọn. So, I wẹ ne I ka study ẹnẹ kakabọ, 'cause anything ọ ya hurt wẹ, ma gualọ at all. No, why life of me. I ma need anything ọ hurt you, well, the way, I don't need it at all. So that we can study ẹnẹ before career day. Awo, I don't need study. School, the boy can study. La wo. Tie a die, no die. Please, thank you very much. Ẹ bá mi do aghọghọ. So, like I said before, it's a gradual thing. In our way, na, na. In time, you, na, na, ya wa we. Okay. But before, na, sa we, ya sa me check it out. Thank you. Let's see. No problem. Wa ho khian. Baba. Imadiẹ. Ẹhẹn, okhuo ni. Ovbi Ẹdo nọ a vernacular. Ovbi Ẹdo kpataki. Ovbi Ẹdo wa nọ. Ovbi ọmwa na rẹn wẹ vbe ẹvbo na. Ẹ nọ. That's right. No, no, no. My dear. Peter, Peter. Brother, okhuo ni gha khama ọre dẹrẹ na. Ya khama ọre fo. My dear. Ẹse ne brother ima na. Irẹn ọ ghi rhie ye rre ima na. So anything ma really pass through, he might explain the aftermath. And he has been able to solve issues for us. Agbọn ama wẹ, my dear. Mercy, Baba. Ma miẹn vbene ima wa ye vbe ẹgbẹ na. Ẹgbẹ na ke kakabọ kpọlọ. Ma dẹdẹ vbiẹ yo. Ma vbiẹ yo ye. Udu ima na kpọlọ. Emwi ne ọ zẹ na na miẹn wẹ ima mobọ rhie odọ na ye, irẹn ọkpa sẹ kha khian fua. Ne odẹ na rre, ne odẹ na rre kherhe ni, ọ zẹ ne ima na mobọ rhie odọ ni vbe ẹghẹ ya, ne miẹn wẹ irẹn ọkpa ọ rre odọ ni. Ẹ i wa ni khin, ẹgbẹ na wa ka bọ kpọlọ. Okhuo ne ọ vbe rọnmwẹ ima vbe ẹgbẹ na, ọ gha sẹ ore, ọ fẹfẹ eva, ọ ya kpọnmwẹ Osanobua zẹ wẹ, ẹgbẹ ne ọ ma, ẹre irẹn de yi. Wa, rhunmwuda ọnii, ẹ gie ruẹ afianma afian. Ọ gha ru emwikemwi, mẹ na kpọnmwẹ Osanobua nian wẹẹ, mẹ ọtẹn ne ọdiọn. Ọ na wa vbe rhie wẹ gu mwẹ zẹ do khama mwẹ wẹẹ, okhuo ne I khian rrie ẹre u khin. I wa vbe ghọghọ yọ, wẹ wẹẹ orhu eva ko, ọkpa ọkọn nọkpa. Sokpan de ne ọ ru emwi ne ọ da orhiọn, vbe iran dee do tama mwẹ. Ikpẹ udian ne ọ rriọ ẹre. Opportunity. Erriọ vbe ye o, wẹ na vbe ru emwi ne ọ da orhiọn, ma vbe do tama mwẹ, I vbe bu wẹ de worry, I do gbe ọdian ne ọ rriọ. That is one one. So, ẹmwẹ irẹn ma vbe mwẹ ọkpa ne ọ ru eva vbe ẹgbẹ uwẹ, ọ ya mwẹ kakabọ ghọghọ wẹẹ, ọ vbe do rhie uwẹ do rẹn mẹ zẹ vbe ọdiọn ne ọdiọn. Emwikemwi na rrọọ, wẹn, ya dee do dọlọ yi. Wẹ sẹ, baba. Wa. Kọdiẹ. Kọdiẹ. Ọmọzigho. Sir. Baba. Yeah, brother. Oh, brother. Pastor. Ọmọzigho. Hey, brother. Hey, brother. Oh, yes, sir. Oh, brother. What one for? Oh, brother. Pastor. For the. What you want now? Bonjour. What's up? Yeah, gbogbo wa wẹ mẹ, a jẹ Ọmọzigho wan fọ mẹ. Ne ọ ya ka na kọ yo tete na. E ba bia ẹ wa gbọ. Ti sister la wa ni wa tete a gbọ. Ẹ worry, ẹ worry, ẹ wa huan, mama. Wa huan. Wẹ sẹ, baba. Sẹ wa lele a. Ẹ, ma ya wa la wa. Iwiri ki o de ma, ne ya de wa. Sawọn. Ina. Ina. Sawọn yi, ne uwa wẹ ne ọ rre Ẹdo ẹ. Mẹ ne egbe na bọ wẹ, ẹ wa sunu, uwẹ nẹ rọ. Be my senior brother. Ẹhẹn. Mo ki ọnu ya. Sawọn yi. Wa sẹ vbe aye ye na. Mẹ ne ọtuẹn ne ọ jọ, mẹ ma ti rhie okhuo eva. Where are you? Brother, I know your this thing. I know who your this thing. Where am I? Sorry, we are gonna name where do you make me one almost like another gbọ yan. They do introduce him where. Samuel Uriae. You know, ya guan ba, ẹ ko kakabọ fun mẹ. Ya khian kpa ba, ya yi 10,000. Ẹ yi yan vbe ẹmwẹ. U sẹtin yi yan vbe ẹmwẹ. Irie. Yamiọ, ọ wa wa sunu, I wa ka mwẹ, I rọ. I khuẹrhẹ ne u je na. Brother, wẹ rre mẹ yeke. Mẹ ghi vbe rhọkpa rua mẹ. Brother, if you know wetin surround this girl, to we acquire level memory a. Vbene girl na ye, irẹn ọkpa ukpomwẹ ọkpa. Vbene girl na ye, irẹn ọkpa ukpomwẹ ọkpa ne erha mwẹ. The papa too get money. Erha face Dangote. Ọmọ ne u ya ro ye emwi rẹ, ohanmwẹ, ọ khian dia. Ohanmwẹ ni, ẹ u khian biẹ. Wẹ, baba, ẹ gbọ ma. I know say you dey my back. Mẹ wẹ wẹ khian deba ogbe kọkọ wẹ. Wẹ ohanmwẹ ọ khian gbuẹ ni, da ya ro ye vbe fẹrẹ. Wẹ mu obọ ne uwẹ ya winna. Wẹ mu obọ ne uwẹ ya winna. Sawoyi, u rhie emwi na ju. Okay. Ah, brother, tu wẹ ne imẹ ọvbe dey curse me. Ero yọ, ero na nọ. Ẹgbọn mwẹ tie ne imẹ na wẹ nọ ya vbe ẹre. Ma rre ero, ma rre yọ, ero imẹ na nọ, nọ mwẹ alaweda o. Ẹhẹn, now you are talking. Ẹ, I wẹ ne I tama ruẹn, emwa ẹ i ye evba ma gbe orhiọn ke. Emwa na ẹ i ye evba kpolo ẹdẹ ghe Ọmasigho. Ọmasigho a mu la owa. Wẹ mu la owa. Hello? Hello? Ọni mudia nẹ, mudia nẹ, ọni. Ọni mudia, gun guan. Ah. Iwinna nọ. Iwinna nọ, iyobọ vberriọ, you don't know as share be. Share ma na winna seaside, a miẹn obọ vberriọ. Okay, wẹ ne emwa ne ọ rre scrap house na, emwi ne a ya winna ẹ. They no dey get that time. Okay, now na 3 months here, ma ma ya ru winna nia. 3 months winna. So, imẹ ye vbe ya, Okay, honey, mudia, honey, mudia, mudia, mudia. Let me explain to you. I ya rre 2 weeks ne ima na, ma khian do gbe vbe Ẹdo. I ya rrie Ẹdo, I will explain better to you. I gha explain ima wẹ. Okay, no problem. Hello? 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 I ghi tama na wẹ, ọ ma, ọ ma, ọ ma, I gha rre, I gha rre, I gha rre, I gha rre. Ah, I dee, okay, I call you, I call you. I'll call you back. Oh, yeah. Ne eva wẹ ghi mwẹ na, dọmọ ne uwẹ make a call with your phone. Iran ọni tie ọmwa ọni vbe phone si nẹ. Phone mẹ na? Yes, I was picking you. I heard you. Okay. Ọtẹn mwẹ ne okhuo nọ. Iran vbe ọdafẹn mwẹ some misunderstanding. Ọ na wẹ ne a dee ne do settle ya. I na tama wẹ, my senior brother is there. My senior brother can always come and settle issues. Ọ wa wẹ ẹdẹ na khian ta ni, ọ keke ne imẹ a rre evba ni. Iwinna imẹ vbe dian, ọ dey tight na. Ọ wa, no matter what I do, that ẹdẹ na khian te matter ọ keke ne a rre evba. Ẹ na wọ ma, ya try na ya. So, senior sister wẹ wẹ tie ọmọ. Yes. Ọ ghi dọghọ ni nọ, wa sọtọ a, I mean, ma te gbe. Imẹ tie ọmọ. Ye te vbe tie mẹ my love. Ẹ o. Senior sister, ima wa koko otọ wa rre. Na mi ma te gbe. Yes, ma. Mama, what is what I see? But, ọ na senior sister wẹ, what's wrong with answer everybody? You would have answered the call inside. Ọmọ ni vbe wẹ iran ta wẹ aro gas, I see cell phone si call. And again, I had to receive a receipt room one and do, but I thought you were sleeping. Now we don't want to disturb you, eh? Ọ kere wa ko wa la dọ ni, ọ ni wẹ wa, you know, ma rre evba nia, you know, ma rre evba. Te wa si mwẹ. You know, ma rre evba. Ma nia, I will ready. My favorite. Yes. Trust me, eh? Be right. All right. Well, I mean, brother, we might do. Wẹ wa ye ne I ka ṣe to na wa ke to wa, ke to wa die worry. Yeah. Ya mu egbe bọ, ma kẹ o. Yeah. Ẹ o, mẹ khian ọmọ nia. Ebo ẹmẹ ye khin, mẹ khian ọmọ ye ye. Wẹ tobọ uwẹ vbe rẹn wẹ, mẹ ma ru emwi tala wẹ na yọ, enika na, ẹ i mẹ wa yọ ke otọ a dee. Iye mia o. Any day ne I rhirhi ye Ẹdo ni, I khian rrie Sapele Road, khian na load Warri. I ya khama, I ya fe fe ne wa rre parking wẹ, wa werriegbe dress vbe nian na, ne iran gu ẹ la moto nọ rre Warri, iran muẹn. Erha imẹ vbe khian, ne a vbe ye park iran ni rre Ẹdo wan, ne imẹ vbe ye Warri, ne a vbe gie ọhun guẹ. Wẹ ẹdẹkẹdẹ ne iran rhirhi vbe sẹ evba ni, u ma na viọ itala wẹ ne iran ni khian yọ, ne iran ghẹ kpa. Ya wa dẹ. Ya wa, in fact, wẹ ke kpa sef, mẹ a mu ekpọkpa ne uwẹ mu kpa. Ẹ ba wẹ guan. Ẹ ba wẹ guan, agbọn ma ọtẹn mwẹ. Ọtẹn mwẹ, ne I ghẹ do mianmian. Okhuo na ne uwa wẹ gba sẹ ọghomwẹ ẹdẹrriọ, ẹ rre owa. Ọvbokhan ne ọ rrie ẹki. Ẹhẹn, larre o. Ọnii nọ wẹ ma gha te guan. Kakabọ. Iran dobọ vbe rre emwa sẹf, ọ ma wẹ ne uwẹ te nọ a ta. Ne uwẹ ye na gha vẹ, wẹ ma rẹn okiekie khian ma. Han? Okhuo ne uwẹ rhie ye Ẹdo, ọ ma rẹn uwẹ rhie okhuo vbe ye Warri. Ne uwẹ rhie ye Warri, ọ ma rẹn uwẹ vbe ọmọ ọmwa mwẹ vbe Ẹdo. Ọ gha ghi vẹ, wa khian hẹ. Danmwehọ, ẹ de kha wẹ irẹn ọkpa irẹn eva vbọ, ẹsẹ ne imẹ yọ, I mwẹ uhunmwu na mu egbe khua. I ma ọkpa ma eva. Brother, ẹvẹ, ẹvẹ. And honestly, that is why you are my senior brother. Ọnii ọ zẹ mẹ na mwẹ owẹ vbe iyeke. Ẹvẹ, ọ ghi gu vẹ, ẹvẹ o. Wa mu mwẹ da okuo. Rhunmwuda ọ khian rhie okhuo eva, wẹ mu imẹ rhunmwuda da okuo. Ẹ okuo. Do okuo gba rrọọ ne a rhie gba, gbalọ okuo gba ne kakabọ ya mudia yọ eke ne ẹghẹ vẹ, rhunmwuda ọvbokhuo na I wẹ mwẹ egbe. I make the marry ọvbokhuo na, ya te ye uhunmwu khian ọre. I fit die o. Oh God, ẹdẹ ne imẹ gha, ẹdẹ na. Father Mo. Hey, my dear. Welcome. Come here. Welcome. Honey, u ma khama vbe baba rre vbe na. Ẹnẹ ke na le evbare khọe. It was a mistake on my part. Ọ ma la. Rhunmwuda I kpa baba na, ọ ye ke wẹ ya le. No problem. Now, we wa do Korean. All right. Go and do that. No more, sir. Come in. No problem. Yes, all right. You just do that for me now. Daddy, igbugbe rẹ rhie yọ Ẹdo gha ye. Ah, u ma họrọ nia. But I will okhuo na gbe, wa miẹn emwi ya fẹfẹ nọ, gbe emwi ne ọ mu khian. Emwi ya fẹfẹ nọ gbe ya fẹ mu sua. Do tama wẹ, u rhie okhuo vbe ni. Ẹ gu mwẹ rhunmwuda ẹghẹ ne I na toast girl na. Ọ wa ye obọ si mwẹ, ọ wẹ okpia ne ọ mwẹ girlfriend nẹ kẹkan, irẹn vbe emwi ya ru, a ma wẹ okpia ne ọ rhie okhuo ye owa nẹ. Ọ te mwẹ nọ wẹ, ẹko eva wẹ emwi na nia. Ne okhuo eva wẹ a wa rrie. A do miẹn erriọ khian ya end o, but erriọ fi wẹ rhie mẹ keba, te u gha ye eko ni mẹ, u wa ye mẹ. Ne ọ ya da mwẹ yi na, emwi na na ma vẹ. Osa wẹ yi, wẹ te mwẹ ọkpa ma wa. A na ye ebe oko, a na ya gbalọ otọ, u na fi ẹvbo odaro. Ọ gha degbe otọ, de emwi hia ne ọ rrọọ ọvẹ, ọfan ne ọ kua. Brother, emwi na ma miẹn kha họn ẹn. Emwi ne ọ rrọọ gha fan ne ọ kua, a vbe sure vẹ ya họn ẹn. Ọ wẹ rre baba. Honey. How are you? I'm fine. What a negated Ezomo. Iwakin is by personality, introductive. Ihin. Dọmọ. Awa rẹ nọ. Ah, na ilo ilo. What a gratitude personality. Allocated. Dọmọ, I come to stay. Dọmọ, sir. Hey, Mercy. Dọmọ, I see you in a very personality humanism. Dọmọ, Atiko. Oh. My princess. Ọtuọna. Iya, inu kpa wẹ nọ ta nẹ. Ibo vbe ọtẹn mwẹ nọ? Egbe na hin. Iwa ẹvbo nu hẹn wa ta. Ẹre ọghe wa gba, ọ vbe IQ nọ wa. Honestly, ọmwa nọ u gha rre rẹ mọ ghẹ, vbe te a rhie Twitter. Don't worry, very soon. That's true. No problem. Honey. Yes, my dear. Honey, I tama wẹ. Emwi ọtẹn mwẹ na wa bother mwẹ. Ne ọ wa ya rre owa for a while now, ẹmwẹ emwi ne ọ ru. Te zẹ vbe ọ do lẹ emwi na. I rre mwẹ vbe ọtuẹn ẹre nọ, but if you want me to suggest for you, I have to suggest you well. No, I dey school. In school, even school, tertiary institution. Because we know eriri yẹn ni sẹ ni, wa we no ya ye primary school or secondary school, ọ gha problem in the teacher, in the lecturer. So instead, ọ na wa ye university kere by any university of Benin, University of Ilorin or University of Calabar, ọ wa ye kere by. Iran ladian, I think, my wife, distinction iran ladian. That's my opinion. Because ọ na gele ye school, vbene ebo khara vbe unu yẹn ne ọ na ye school. I mean, she should do something else. Ma sọ vbe school ya de yọ. Rhunmwuda, IQ ọghe ọ gha egbe. Ọ gha egbe, I prefer ne ọ learn iwinna, so IQ irẹn ne ọ wa rẹn ni, ọ use ẹre for the handwork. Ọnii a tie ama. Nọ bẹghe. Ọdo ya kpetan wẹ a mu ẹmwẹ ye ve wa ba. So my own suggestion is, anytime ọ do ya rre, u tie ẹre, so that wa nọ ẹn directly. Ẹ, my brother, ẹ, jare. Ye owa. Call her and invite her to stay. IQ! IQ! Lare. Sister, la, la wo wo. Eni mwẹ ne uwẹ gu ma tie ẹse o. Uwẹ calculated. Imẹ ya calculated, a third nọ ru wẹ, imẹ ya de ka wo bu ya. Ẹgui, calculated. You have been not communicated at all. Gbagbozẹ. You phonograph it, eh? Eh? Ọma, my dear. Ma vbe ọtuẹn, ọ gha mu ẹmwẹ eso. I na wẹ vbene ọ ye na, ọ khẹke ne u ya ye school by school. Irẹn na wẹ no, ọ khẹke ne u ya vbe ẹwẹn na. So, ima vbe ọre mu ẹmwẹ yọ, ọ na wu wu wa na, okay, na wa tie ẹre so that we hear from the horse's mouth, ẹ na mu ẹmwẹ yọ. Hey! What a Murphy Kagoshi! Eh? Gabobes Kodes! Uwa eva wa ota, wa na wa communalize, decolonize me on my behalf. Why? In-law, why you dishonorize me like that? So, vbene mẹ ye wẹ, mẹ i sẹtin wẹ winna. Mẹ wọ nẹ. Oke school nọ vbe rrọọ, ẹre mẹ organize nẹ, ọ aggregate and mobilize. Iran, ọ need a formulate. When I say formulate, ọ need restoration. Mẹ, ilo. Ọtẹn mwẹ wẹ you are a seed dealer. Vbe deba wẹ vbe a seed dealer ẹsẹ, eh? Eh, lọ. Ọma, iye ne u khare. Uwẹnzẹ ne imẹ na winna, isi ne imẹ na winna, iran ma he khama ima wẹ iran gualọ ọmwẹmwẹ nọ. Hey! Ilo, what a mogrio mapozi. Etukiti sozo bẹvẹ. Why? Why will you applicate me in my own DAO? Why? Wa ko tie ọtẹn mwẹ. Sorry. Iran ma he khama ima wẹ iran gualọ applicant ne ọ do apply ye those various positions. So, emwi ne ọ rre evba nọ wẹ, anytime ne iran khama ima wẹ iran gualọ emwa ne ọ winna, ọ khian apply, then I definitely contact you or I contact you through your sister. My in-law, my in-law. I enjoy. You don't want me to be a devalorize now. Eh? Thank you for this. Thank you for you just changing your akokiomion. If not, people are disqualifying me on my behalf. Ya, la wa no rest now. Hey! Khuẹnẹ, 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 go drink cold water, go rest. Ọ ma tu complete eh. Only me dey tu complete eh. Iye ni awo. Let me follow up. You're not stressed at all. Eh? Unu wẹ ya wọn o. Ọ gbe later. That's very notorious. Every honor. Jesus, this girl is, she's something else. Special ẹ gbogbo ara gẹrẹ wa ni. Ọya, vbọ sunu yi? No, because emọ ya mwẹ ta wẹ, a ke lu wẹ egbe ya fẹ. Ẹmwẹ na miẹn ọmwa ne ọ ye vbe na, ọ vbe mwẹ egbe ọnii, ẹmwẹ egbe nẹ ye. Mẹ wẹ ọvbokhan vbe wu sisi. Awọ ọmwa khin ne ọ wan lele do a ye vbe uwa. Esther, ẹ lele. Esther ya mu ya wẹ. A biẹ bigbo. Fi bẹnẹ dẹ ma. Nenu gbo wo ma na. Sorry. Picture. Picture, picture. Papa! Atiku lẹ human being. Atiku verse. Ọni sẹ a ta si ne ma, ebo ne ọ guọghọ ne ọ rhia ne ọ ka wa sẹ. Ẹn. Iran zẹ ye wẹ, uhunmwu ẹbọ si ẹ. Ẹ ne a tama wẹ. Irẹn wa like ẹ. Ẹn. Tana, yo. Jesus. Wẹ si taba. I si vbene ọ ye mwẹ nọ. Gu mwẹ guan na yan. Ene wa la ya wọn dia rre tẹ mwẹ. Ẹ o. Tẹ. I ma ni biẹ mwẹ mwẹ. Eh? I no wan born Chris woman or Chris boy. Ija. Wait, why you complicate me now? Eh? Impovis. Jesus. Kasosios pedizo. Jesus. Sure. Ọni mẹ. Ugbẹ wa nọ. Ọni ukpọ wan. Hi. Eh? Residency. We need to cut where you might be. Ọni sẹ ta si mi ma gba. Ọni ni a ka ma wẹ. Ẹ gu wan. Ẹ gu wan like. Yo ni a gbo ẹvbo wa na. Ta nọ ta. Iwu yo ni a gbo ẹvbo wa na. Eh? Why they beat you, they bruise you? Hey! I'm not a restless person now. Mẹ Gafrosios, avbe Kichosios ni mẹ ya, mẹ do good. Ọma vbe wise, uwẹ wa fuck up. Eh. Ẹna. Egbogbo mwẹ ni nọ tuẹ gbọtuẹ, nọ tẹ mwẹ gbọtuẹ ni wa sọn. Nọ tẹ na re so ni. Ah! Hey! Ah, ah, ah! Yọ ni vbe agbọn ne uwẹ vbe a so. Camp of us. For the back, you know. Ọ wa la ọ do apọ unu. Ijo, ijo, uwẹ khian do congregate mẹ. Vbene uwẹ dey Afopios ima bi na. Why will you bring that Socopios canosis to my ear? Eh? Ẹ wa vuọn mu ẹ, wa. I gha dugua la yan mu vu vẹ nẹ, u zọ bu vẹ nẹ, u do ya kan mẹ. Eh? If your thing had been legalized and decriminalized, mẹ wẹ a do fe yọ si. Mẹ wẹ a do ve ya. Mana kẹ. Eh? Agbo asọ ẹghẹ ne wẹ na do sikere. Bẹ, vbene wa lo na, eh? Ya wẹ ni a ni ya ja sẹ na ni wa bọ la wẹ skin. Uwe mi ọmọ da hin. I choku nẹ human being. Jesus. Huh? Escopa. Can go be with your coffees. Eh? Wa hiẹ zọ wa. Baba ọ la wẹ lies. Ọ la wẹ to. Wa, anyway, wa na. Mo go for like na. Shey! Sister o! Ẹdọ, idiot, la wa. Hey! U boss of there. Me no go be castigated human being. Assholes. Careful. Ibe, wọ́n ní gari bí ìwà o. Jesus. Èmi gbogbo ẹ̀dá ìwà kí. Bad market. A copy for Enezo. Ọsafua, oh good Jesus. I wish it's we. Oh. No wa Ọsafua, wa le kila wa o sum, sum, sum. Ọ̀rọ̀ ni o. Baby. Sọ fún mi, ẹ rí ọ̀wá náà. Àgbàlẹ̀ mi wà mẹ́. Lórí àbí láyé. Hello, my dear. Yeah, travel, eh? So, yeah, basically like 2 weeks or 3, kiri. Hmm? I te gha tama wẹ, I gha vbe ye Ẹdo, ma hotel mwẹ. Ọ vbe hotel nọ fi ya, ma vbe ya tu iran. So, how long I stay? I don't really know. When he, I gha sẹ Ẹdo, I gha vbe tie wẹ nẹ. Ẹ worry. Because kene mẹ ye, network ka bọ rre evba ni se. That's the side ne uwu mẹ ye, vbe Ẹdo. Network ka bọ rre evba se. So, ne ọ ya disturb egbe wẹ. Anytime ya have good reception, ya call you. Mimi wẹ, I khian rẹn wẹ, till u call me. So I can't call you at will anytime you feel like. Is that what you're telling me? You were too can set it a call me, but you know to ka bọ rre. Ekene mẹ ye ni, ekene uwu ma ye ni, na a form of outskirts. That is very close to the village. Let me just put that way. That's the only way I can understand the Osike, Okakabo Osike village. So, a mass river. So, with that, the network river ni. Anytime you are ladian, so wait time the network is a good network, then I will always call you. Okay. We will have area. Okay. So, wa gue wẹ ra? No problem. Ya ka bọ miss you. I miss you too. Ah. All right. Bye, bye, bye. How far na? Ẹdẹ o. Odẹ nẹ ghi yi ẹ? Sa wẹ sẹ. Yẹ wa kpa vbe do rre, a i ke mi wẹ, so ọre sisi so sẹ sẹ almost. A rere mi ọwẹ vberriọ. Ẹghẹ ya tie wẹ, wa give excuse. I vbe rre nene ya, I vbe do tu wa. Wa i dẹrẹ rẹ ọna. Ọ dẹrẹ ọkpa rre. Ẹriọ wa sẹ ọfo. Iye mwẹ, ọ last year na, okay, so na dey go, I forgive you. Iye wa ya o, ya e. Gọe, ne imẹ wa na sẹ ghẹ, avbe milk ya vẹ, egbe milk avọn, egbe tin avọn, egbe tin, egbe tin. Na wo wẹ ya vẹ ki ye. Igbọ wo ta ba e. Wẹ tua. Ẹ, yọ gi wọn o. Erriọ nọ. U vbe rhie igho ba e business na, de nọ wọn na, wọn na, ẹmwẹ ni khin. Igho a rẹ, a rhie ba e. Anyway, sha, de nọ take it away. Ẹ, I dey okay. Orhomwọ ye, a pay ọnrẹn, worry ọnrẹn. I dey okay, ma nẹ kpọnmwẹ ya kpọlọ, I dey okay. I dey okay. Mama, no worry. La wo wo. Ọ mwẹ ke ni rhie gualọ tailor ne ọ wa sokpọn. All this style ni wa miẹn vbe Instagram, ọ ni gualọ sẹ. Tailor. Tailor ne uwẹ nọ te wa sẹ mẹ. Tailor, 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 tailor. Ọkparọ. Eledi ni ọ sokpọn. Okpiji mwẹ wa sẹ. Okhuo ne ọ sẹ okpeye, ọni old fashion tailor. Yọ sọ ye mẹ, yọ sọ ọ ye kẹfẹ ni mẹ. Ọ ghe bros, bros ni mẹ, ghe ọ ghe sẹ. Wa sọ. Iya, ike me gbogbo, awo gẹ sẹ wọ yi. Iya. Igho gua sẹ, igho gua sọ okhuo, gua sọ gẹ sọ ghe lady sẹ a. Ọ lẹ sẹ ighe wa ghan. Iya, wa ya kha yi. Ikhian ma sẹ wẹ a. Ya gbọdọ atọ, ọ ghe ọ ma rẹ ghe, emi copy a mẹ, ọ ya package ghe, eno, igho ighe wa, ighe ma ni. Igho wẹ aro, ọ pass ukpọn ni sẹ ne ya wa lọ sẹ nu. Eno, wa ma gbọ, eso ma ni wẹ ma na. Wa tẹ mi igho, igho nọ, wa tẹ mi igho, igho nọ. You no trust me. I be what they carry? Oh yeah, gas. You dey forget something. La wo wo, how you ma me tell oni? Anyway, get what here now? Don't make chance now. Oh yeah, money. Ah. You know. You can't worry. Yeah, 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 yeah. You stop now, yeah, I'll save you. Okay, come on. Abeg, I dey come o. Una. Una. Ladian, ladian la. Una le sọ na kọ ẹ mọ yan ẹsẹ dọ. Wọle ke tota ji mwẹ ni mu ẹwẹn nuẹn. Mama. Oh, brother. Kọ. What's that? Iyo, ya, bo, yo. Wọ́n gbu ẹ, wọ́n gbu ẹ, ọ viẹ ẹgbọn na vbo. Ẹ, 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 tó mú ẹ bá ẹ nẹ, ẹ, mẹ, ẹ, bá ẹ kó wo wa. Ó mú ẹwẹn nẹ nia. Ya mu nẹ. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Kọ. Same kọ. All is set. Hey. It's okay, it's okay, it's okay. Anyway. Sister, kọ. Oh, sister, ọtẹn mwẹ ne okhuo na kẹ na. Sister, kọ. Iye mwẹ wa nọ. Ọni so gie mwẹ na ta na vbe okha. Bọ wa ye. Wa mera bọ wa wan. Ẹ na wọn ẹvẹ na. Ẹ na je wa ya dia. Ẹ je wa ya. Kọ. Ẹ, owi ya sukpọn. Ẹ na wẹ ni ye bu wẹ a de nu sukpọn ni, ẹ gua sukpọn nọ ma. Ẹ, kakabọ. Ẹ, wẹ se brother. Kakabọ. Yo, ẹ. La, show me a nice design. Ah, kakabọ. Bete ise. Wa se be aye store. Kokoro store. Ẹ. Wa re fun wẹ nia. Ẹhẹn, mo ta mo sọ̀rọ̀. Eri mo la. Ẹ, sọ̀rọ̀ e fo mana. Kọ. Ẹhẹn, ẹ te tu, u la kọ. La ise brother, ide ise ke momo na ni a, ne me ke na iye me nu wa ta. Ẹ mu ni. Select vbe te a mu yo mu ẹre, ọkpa wẹ a sẹ vbo. Te wa like ọna. Ẹ, u khama na, ọ nọ sọ na nu ẹre ya. Mudia, kare ya, ẹ mi nọ, ẹ mu sẹ sọ ye. Sister, kọ, u ma ye mi ọ. Select ẹ wa. Wa mose, ni rre evba wa mose, ma like ẹ. Kọ. Ẹ. Wẹ ma like ọna, wẹ na mose ẹ. Wẹ sokpan vbọ te a mina vbu. Ẹ. Yakọ. Ana hin. Iya nọ. Iya, ọdafẹn mwẹ nọ. Ọdafẹn mwẹ nọ, ma bẹghe oyi mwẹ khọ ẹ. Ọdafẹn mwẹ. Ẹ, ọdafẹn mwẹ nọ, ẹ. U ma miẹn ne uwẹ like evba. Ukpọn ni wa rre evba ya wa mose, avbe short gown ni, gown ne ọ wa sotọ ni ya wa mose. Wẹ like vbọ? U ma like ẹ? Mi prefer ọna. Ẹhẹn, ọna wa ma. Ọna wa ma, ọna wa ma. Ẹ, la mama. Oh, sister. A gha sẹ wa sẹ ẹse. Ah, kakabọ, ẹ ma ẹ lẹ. Customer na, customer ni is a fresh one. Ọna wa sẹ ni a nẹ. Ah. Ọna. Ẹhẹn, dọ fo otọ. Ẹhẹn, ọna wa mose. Ọmwa sisi wẹ like ọna. Kọ, ọna wa mose. Ya stay store window take a measurement. Eh. Ye wa take emwa na, wa take emwa, take emwa na kpa eva hin. Iwa mu wa emu da sin, brother. La, wa ma nọ sunu take emwa na. Ẹhẹn, ah. Lare kọ, u mẹ take. La, ẹ fian, ẹ fian, ẹ vbe go. Oh, customer wẹ khin na. Ani customer o. Kakabọ, customer wẹ khin. Ya o ge, ge wa wẹ gbe ti a mi na o. Lare. Oh, yeah. Ọ mwẹ te nọkpa ne ọtẹn mwẹ vbe mwẹ a rrie vbe do, ọ gua wa sukun. I na rrie evba. So, ọ khian ma mwẹ styles vbe phone ọghẹ. I na miẹn ọmwa ne ọ khọ wẹ. Wẹ, efesi wẹ kẹkẹ nene okhuo, wẹ va wa khẹ egbe. But I sẹ a ghẹ ne wa do ye wẹ, wa do wa concentrate ye phone ọghẹ vberriọ. Ẹ na vbe tọn nẹ, ẹ na vbe a nọ wẹ a sẹ owa. There's something I need to know. Maybe egbe te ma khẹ egbe kan, but ẹ i ma. Egbe te ma khẹ egbe kan, etọ uwẹ. So, I gha vbe miẹn wẹ nian, I ma vbe rẹn wẹ. I gha miẹn photo wẹ, I ma rẹn photo wẹ. Okay. Ẹmwẹ wẹ tama imẹ na. Okay, no. Don't tell me that thing again. That thing. Don't tell me wẹ. I ma face wẹ. La. I understand. Do you understand? I tama wẹ wẹ imẹ, wẹ wa rẹn eva Osanobua yi ya agbọn na. Ne uwẹ kha na nian, we might look alike, but ẹ i mẹ. Imẹ wa ya wẹ imẹ fire beg. Wa do a khama mwẹ wẹ, ọ mwẹ eva, ọ sa yi vbe agbọn. I blind, I don't know you for picture. I ma rẹn wẹ picture. How do you mean? Wẹ vbe vbe a? Let me say. Mẹ tama wẹ wẹ imẹ rre gbọ ti ma ke gbọ. Can't you get it straight, right? Ẹ i mẹ, ẹ i nọ imẹ. Ọkọ tó wá jáfa. Ọkọ tó wá jáfa. Ini wẹ nọ. Wẹ wa nọ. Wẹ nọ. Ini sọ ma ko wẹ ọwẹ. Mẹ ẹgbẹ yọ wa na jọ wa nọ. Iwẹ imẹ. Ẹ i mẹ, wa na wa ke gbe a. Ẹ i mẹ. Ọ, ẹ ke gbe. Ẹ i mẹ. Unu ma ghi vbe rẹn wẹ. Wẹ kari a ka picture vbe ni, ẹ phone rẹ. Am I celebrity? Na mu picture a. Iwẹ imẹ. Ọwẹ. Ẹ, ọ nọ so mẹ nọ afa. Yes. That is the only way ya tama wẹ wẹ ẹ i mẹ. And that's the only way I will portray my point. Portray my point. Hey! Ilọkokpo. Eva, wa ma ghi te miẹn vbiẹ, why would you bother that? Why? Te unu na i lọ vbe wẹ te light la wẹ to. Ye wẹ light la wa va to. Huh? You need to get from Kyogo. La ọ gui. I ma wẹ u gha rrie ẹvbo owa, so we're just trying to trash out some issues. Ma vbe settle ẹre na. You people have replicated it. Yes. Well, I get to can, I don't want to replicate me as a person. You use your marshal's office, so. You know, when it's around, but you want the peace of our. U ya danvan, u bẹghe wẹ nian. U ya wọn te wo vbe. My dear, ma, sorry, de na ye nọ use high tone. I'm very sorry, but on the new phone, like I told you before, amen. Sorry for a little bit of your high voice, but that's the only way I feel like I portray my point. I think I'm aware, amen. And that's the only way. Amen. Wẹ agbọn na, I na miẹn obọ eva, I na miẹn owa eva, I na miẹn aro eva, I na miẹn iho eva. Osanobua na vbe ya rhuẹn eva vbe ya agbọn na. Irẹn te a rre Sokoto, mẹ a rre Ibadan, mẹ khian te vbe egbe na. Aro eva miẹn vbe agbọn na. It's no way ne ima ya vbe egbe. Te imẹ ne ọ vbe khama ẹre wẹ imẹ nọ. And again, like I told you before, well, I'm not a celebrity. I'm not wicked in the la. I picture snap him, I phone snap him. I'm not. No, nah, you know I can. I believe so. You know I can't do that now. Sorry. Ẹ oghe, ẹ oghe, lady, lady. Wa, orhiọn wẹ te bun ni ke wọn bi dan ya. Ama je. I gha zẹ obọ wa, I ki wa. Ọ ma mu ẹ. Dẹmwẹ kpọlọ gbe. Unu bi na wọn yo a. Get you now. Ako. Capital you are. Ẹ try egbe ẹ, wa wọn ni wẹ na. Nonsense. Wa wo se ni di wọn. U ma dẹmwẹ biẹ ni. Iran issue the hell of the day Benin. Kọvbọ khan, ne wa miẹn ivbi iran bubu. Alagbede ọrọ Jesu aro winna guy. Gu mu ẹ. Ọmọ oghe oghe gbu ẹ. Ọmọ ẹ. Egbe wa wo. Eh? Wa na wẹ na kita na bi ọkpa ẹ na ẹ. What's wrong? Yeah, Tommy. Gua tuẹ gua o. Egbe nonsense na khin na yi. Ọdọ embarrass mi, ọ ta ya ka ọdọ embarrass mi. The next one come my u wa ko ẹdo, keke mọ. Gẹ o. Wẹ guan. Ikatọ. Ọni ka khama egbe na, ka khama egbe ma ra. Ka khama egbe ma ra. Uwẹ. Uwẹ nẹ. Egbe ma ra. Gba ọghe. Because anything keke nonsense na. Egbe ma ra, what's my fucking business about it? Ọni take it easy. Please don't tell me that rubbish. Jesus. Next try o. Ọ tell me kere, ọ embarrass me where na. Please, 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 leave me alone. Ọna ya mu kita ya. Ọwọrọ wẹ. Ah! Ọwọrọ wẹ. To my chest. Gbe ya so. Ikatọ rẹ ọwa wa. Ah! Ikatọ ukhian rhie awọ wa wa. Olóòpì pio pio plaster oya ẹ na. Ẹ wa na kha. Do you know how long it takes me? I ya sẹtin ya rhie girl na la owa. Wa do zagha mẹ wa tọkpa na. Oghọ ni kpogho ni vbe wulele. Ẹ bu ighẹ do. Ẹmwata na ya wa ta khian. Oye, and what's the truth? U biẹ ne ọmọ mọ. Ẹmwata ma wa wa mu ra. Ikatọ. Go ahead. Ẹ wẹ gbe tẹmọ. In fact, wa wẹ gbe are ẹdẹ kiri. I will tell daddy wẹ egbe wẹ wọ mẹ, you go back to Benin. Awa. Ẹ ti mẹ wa de wọ ido gbẹ wẹ fua. Ikatọ. Wa o ne ta fi o ka mẹ na mu mẹ o. Ikatọ. Eh? Wo kini no mu wẹ? Sometimes I feel once in a while. That's an abomination. Eh. U ke do wẹ nọ rọ, u ke fa rẹ girl na, wa kpa ẹwẹ. U ke fa rẹ girl na. You leave this worry. Wa kpa ẹwẹ na. Honey. Honey. Jesus. Ego wo ni de yo. Ai. Ego wa fọ yo mare. Nye wa tene kere. Why you give me small sister man? Ma dey king. Ya wa ye do gha khuẹ. Ẹ ya confirm na na. Wa ni de ẹmwata gele nọ. I'll be in Benin tomorrow. Ọ̀gẹ̀dẹ̀ láti wá yóò wo dẹ̀ nẹ. Ẹ ò dá gbọ́dọ̀ pẹ̀lú rẹ̀. Àwa o. Ọ̀pá rèé hàn. Osas. Ẹ wa de dian. Ma ru iyoko wa. Ọ̀gẹ̀dẹ̀ na ni bọ́ọ̀lù lè máa na check gẹ, wọ́n rí yàgbẹ́, yàgbẹ́, ọ ẹ̀kẹ́kà. Ní àgbẹ̀ kìí, ẹ̀fọ́ máa easy. Like igho sha. Wọ́n tọ́ nana. Ẹ tó máa easy, my sister. Ẹ dọ̀ gẹ, ẹ bá náà lè sí irú nìyà. I forget you say. Baby, Nadia. Àwọn ẹ̀dẹ̀ máa wọ́n, I hope no problem. Ne wa ye na, I ma ghi understand. Uyi rre ghe ne I na ka rre, I na unu rhie emwi a do dẹ tie nọ. Yes. Emwi eso ni bẹghe vbe evba, ọ bother mwẹ. I vbe sẹ worry, emwi ne ọ vbe sunu vbe worry, ọ bother mwẹ. I ma te keep ẹre, I just, I don't know. Ẹ na wẹ n do nọ wẹ ọta kpa. Okhuo ni, ne ọ wẹ tailor ni. Yosato. Yosato, okay, sorry. Ọ na rhie phone mẹ. Yes. Ọ vbe picture ọkpa ni bẹghe, iran vbe okpia kpa. Okpia ni khe, okpia ni gu vbe worry. Ne ọ gbe uwẹ odọ. La ọ, ne ọ ghi ku, u like kugbe. Ẹ nu ya gie nọ, ọ ma mu igho ye ohu, ọ gbe uwẹ nian. Honestly, I never marry you now. Please, please, u like kugbe. Serious matter na khin na nian. La wo, u gha miẹn wa ọnrẹn nian. Hey. Erosato, wa Imẹ do Erosato na khin na. Ye ni ghe, mo la dan ni ghe ni nọ. I wa ọnrẹn. Ọmwa khọ ọmwa, a vbe miẹn twins vbọ, gẹgẹ, hey. Hey, yẹn nọ nian. Gẹse. Erosato na khin na nian, ija wẹ a gie mẹ mẹ a. Ekuẹ, ekuẹ kpọlọ. Epa. Ọ biẹ fẹ mọ nẹ. Irẹn ọ rhie okhuo ni, okhuo ni nẹ tailor ni. Ọmọ ne ọ gha gu ọgbọ ni. Ọmọ ni, ọ kpa si mwẹ. Then ọni ye gi ha ye si mwẹ ọni. Ye bi sẹ nọ a bi ha wa sẹ wọn ikpe biẹ na vbe sẹ ma. Sẹ wọn nọ, sẹ wọn ibiẹ na. Calm down na. Ima nọ gele gbe uwẹ vbe ya bi ọsẹ kẹkan wa wẹ. Osas, please. Ya wo, ẹ do amọki mwẹ. Emwi na ya gie na khin na nian, because ọ delay mwẹ, wa delay mwẹ for many years. Okpia ọ ka biẹ nẹ, I wa gu ẹre vbe owa. Ẹ ma nian, wẹ wa fi wọ ghi ku nọ emwa na. Ẹ o, mudia, o go make me understand. Iwe gbe wa kẹrẹ a de vbe worry odọ. Erosato. Shit. Mẹ de Erosato a tie. confuse na vbe, eh? Okhuo ni ne u rhie mẹ ya bu vbe ẹdẹrriọ. Yes. Ya vbe rhie mẹ ya khian. I gua ni miẹn ruẹn. Ẹ o, mudia nẹ o. Uwẹ ya wẹ gbẹn wa sẹ evba nẹ. Yan ọvbokhan ni ma rẹn vbe ẹvbo ni vbe iduna. Ọ ma gie mwẹ, wẹ wẹ mọ ma snatcher. De nọ, I lele ẹse mwẹ ọdọ a? U ta ẹse. Because wa si that let si kọ ma. Na wẹ I lele egbe, mẹ ne worry ghe do a lele, mẹ do a lele ma gbinna. Ẹ gha tọ ni nian. Oh, this my brother sef. Na wo wo. Emi brother mi mu mi a khian. Epa o, epa wa de wa tu epa domo, domo, domo. Mẹ ọtọ wa gbe wo wo ni. Kai! Please, mu egbe ni ma khian. In fact, gie a khian la wo. Okay, you know so na, na change up now, so that I carry go there. Ọna ma nian. No, rough, na, when I was Jonah, I beg you, wait, may I change up here? Relax. A man, ah, Jesus. Madam Koyo. Ma what about sit here? Takọ, I khian vbe rhie ne uwa vbọ na, iran de mọ tigo. Sato ereva! Ẹ worry. Ẹ kẹ. Gu guan, emwi ọ mu ẹre. Ne ọ te wa gu guan. Hẹ. Yayi ghẹ mwẹ, ukpọn ne imẹ sẹ ne uwẹ odẹ rẹ ọ ku ima. Ọ kakabọ wa dẹ. Even iye ra rre party, ẹ vbe ya wa like ẹ. Ẹ o, Sarọsi. Sokpan ọkpa nọ, ẹre odọ ni na dee. U yerre ẹdẹ ne I rre na vbene I do take measurement. Yes. Wẹ fun wẹ mẹ, I na miẹn okpia ọkpa wa eva rre efun. I na nọ wẹ wẹ. Jere, jere, ọdafẹn mwẹ nọ. Brother ọnrẹn na. Ọdafẹn mwẹ. Ọdafẹn mwẹ nọ na. Inde la ẹgu. Na ghẹ sẹ, maybe a twins ọyan vbe khin ma ẹ. Ọdafẹn mwẹ nọ. Yẹn nọ. Wa na miẹn uwa na gba mẹ mu picture yi. Ọmwa ne ọ bother mwẹ, ẹ i na wẹ a do tama ruẹ. Rhunmwuda, I i re te zagha uwu ọmwa wa. Ọdafẹn wẹ, mẹ okhuo ne ọ guẹ vbe uwa. Ah? Madam. Egbe te emwi ne u ta ban, wa kha. Mẹ ọni mẹ vbe worry, ọ na deceive mẹ, ọ vbe irẹn ma i marry, ọ vbe irẹn mwẹ emọ. Ọ si egbe ua, ọ gha tie ẹbọ yọ. I na believe ẹre. 'Cause I tama ẹn wẹẹ, okpia ne ọ ka rhie okhuo nẹ, ne ọ mwẹ ọmọ, I gualọ. 'Cause I gualọ second hand. Since some years na, mẹ wẹ vbe owa. Ewo mwẹ. Erha Osato ne uwẹ kha na. Uki eha, uki ene, ẹ i rhie do ọmwa otọ do ghi ma vbe mọ. Ọ ma vbene ima ya re, ọ ma vbene ima ya da, wa tie iran rre evba khuẹ, iran rre evba hia khuẹ. Iwinna nọ, rẹn wa rre uwu ẹzẹ, rẹn wa, mẹ ma vbe okhuo wa mu ye odọ. Ọ gu ọtẹn mwẹ vbe odọ. Ẹki na wa do odọ. Hey. Madam. Ọni do ta. I ma do rhie problem ne uwa rre. I wa vbe do rhie some matter ne ọ bother mwẹ, ne I ma ke na confirm. Advice wa do give ba wẹ. Yes. As I earlier said, I zagha uwu ọmwa. Wẹ worry, ọdafẹn wa miẹn, ya pack owa ni. Ne I ya gualọ ghe mẹ, I i ẹtin. Even I ma gu ẹre do wẹ emwi ne ọ sunu. Advice ne a wa rhie nọ nian is that try ne u pack ẹre wẹ, ne u ya gha ya vbe odọ. Rhunmwuda, a distance ọ separate husband and wife. Ẹghẹ emwi money or your children, you can take them along, a fi school vberriọ. A wo wo. Odiọn bu ẹre na, odọ wa bu ẹre na. Wẹ, ẹmwata nọ, ẹmwata nọ, sister mwẹ. E wẹ sẹ, a ye miẹn egbe okhuo vberriọ. Vbe ikhuo ni bun gualọ eke ne iran na gualọ eke khua khu uhunmwu yi iran gu ẹdadọ ọghe ẹse mwẹ ọdọ. Okhuo vbene uwẹ wa zọ sẹ na, u na wa do bu mwẹ a die owa, o. Vbe ima ye ghẹ gbe. Wa ma, brother. Mẹ, uwẹ kere udu na, imẹ miẹn uwẹ miẹn. Ege, area boys, a ho na wẹ, avbe wẹ yẹn nọ, imẹ vbe miẹn obọ wẹ. Vbe na, uwa, ọmọ ne ọ ma ukhin. Wa ta ban, uwa wẹ ne ọ kha zẹ mu egbe na ne ọ rre vbo rre. Ọni wa ta, ọni nọ rọ. Na ọ tọ. Brother, wa tọ na ma mwẹ. Akhuakhuẹ na, imẹ khian, ibu ẹ khian. Ayo, ayo, gbọmọ wa. No. I ma miẹn wẹ rhian dẹ. Vbọ sunu? Ayelala cap. Ayelala cap. I vbe the mood, la, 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 la. I ma miẹn wẹ rhian dẹ, vbọ ru wẹ? Why you like this? Ne ọtẹn wa ru mwẹ re, ọ wa dan mwẹ. Ọtẹn na wa te deceive mwẹ. Uyẹn ọba lọ mwẹ sha. I wa do waste time mwẹ with ẹvbo owa na. Irẹn mẹ wa khẹ na, ẹgbẹrẹ ẹre na, ya wa kpa. Ọrẹ, I'm leaving. Ẹ wẹ ọ mwẹ mu vbe Ẹdo. Ẹn. Mẹ ma ka gha mu wẹ a? Wa ya ekhọe ya mu ọmwa zẹ. A ka ma vbe biẹ nẹ. Ne imẹ na rhie orhiọn hin uwa rẹn wẹ second hand u ma rre. No. Wa wa, ẹ ọmwa agbọn ta. Uwẹ ọmwa na ta ma balance. I come and balance now. I come and be. Come and be good. Ẹmwẹ a kpa vbe na. Ẹ jan wọn, ẹ kpa. Emu egbe nẹ ne a ye mẹ khẹ. La. What's the na kpa? Wa kpa wa ye mọ tọn ye vbe egbe. If I'm leaving, she's leaving with me. So what's the na sọtẹ mẹ a? Ni mo nọ tọn nọ rhie ya. Wọn tọn ni je nice. Itọ te je mwẹ nọ rre emwa na. Mẹ vbe a rhie obọ ne egbe. La na, a yẹn gha lu mu gie mẹ wa kpa na. Ẹmwẹ wẹ ta ladian vbe unu na. Eh? Dọmwẹ, okay, ask God wa hẹn. Okhuo ne uwa rre vbe Ẹdo, ẹ le evbare ne uwa. Ọ ma ya le wẹ gie nuẹn nian. Dude, a ni ebi ne woman, wẹ na wẹ woman. Ah, ah. Wa share kere kere na. La mama la. Mama. Deghẹ vbe nọ, irẹn wẹ, wa vbe ọvbokhan wa ya gha stay kugbe nẹ, ne u do a short. Ya vbe a rhie obọ nẹ, wa sọn kherriọ. A rhie evbare, a rhie evbare. Don't react, don't react, don't react. I ma surprise, uwa wa ro wa vbe family. Ọtuẹn ne ọ gba sẹ, ọ ye to ghe, wẹ na na ọmọ na mu rria. Ẹ i te mwẹ accumulated. Ọma ni, ọma ni, please, please. Accumulated. Mọ tie wẹ. I wa dey worried, eh? Okay. Ẹhẹn, a tama wẹ na. Ene ọdafẹn mwẹ ru mwẹ re. Ah, ọ kakabọ ọtẹn mwẹ. Ọ rhie okhuo nẹ, ọ ma tama mwẹ. Hey! Jesus. Hey! Ọ mwẹ emọ vbe Ẹdo, ọ ma vbe tama mwẹ. Ọ na wa deceive mwẹ. Ọ na waste time mwẹ, na wa lele a zuọ vbe emwa. Ilọ, ilọ ugbe na. Eh? Mẹ wa gha ilọ, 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 eh. Mẹ wẹ ne I khian wa digolate, ọ wa gago vozi. Eh? Iko ke wa, ọ wa do mi kifis. Iye mwẹ, ọ wẹ gbe na. Ewu, ewu, ewu. I khian kue ni lọ do wa mwẹ vbe emwa na ye, ye. Duda, ye a wa, ọ na do wa vbe emwa na. Ọ na kiri na rre do wa vbe emwa na. I will disqualify him. I will degrade him. Eh? A wa mẹ dan nọ rẹ kuẹ ni do si ya kua. Ọ rẹn na ku si immaculate. Ẹ, ẹ gẹ kpẹ gbe. Yeah. Ẹ gẹ kpẹ gbe. Okay, why? Ẹ nẹ di ku wẹ a. Kọmẹta wẹ, irẹn kere, mẹ a kpa. 'Cause ẹ wa na, ọ kha mẹ nẹ. Oh. Ẹ o, imẹ wa decide ẹ wẹ, mẹ khian ghi stay. Isha de nọ ẹ o. Sister, mudia nẹ. Ah, wẹ ghi rria. Ẹ o, uwẹ ghi advice mẹ ne imẹ a second wife ya. Uwẹ ghi khama mwẹ mẹ ọmwa okpia ne ọ ka biẹ nẹ a. Ọ nọ ọmwa okhuo nẹ. Ọ ni wẹ tama imẹ nẹ a. Ọ ni, vbene I ya miẹn ne ọ vuọn vbene ọ ya re wo. Ọ na ke emwa ta sẹ Ẹdo, ọ na ke do gberra Kaduna, ọ na sẹ Sokoto, ọ na sẹ Ghana, ọ na sẹ Calabar. Ibiẹ wa, ọni sweetie, ini sweetie. Ọ si ẹ, imẹ ọ nọ do fian vbene rre dan fian. Eh? Udọ ni. Wow. My sister, vbene I tama ruẹ. Eh. Owa na, ọ khan mwẹ nẹ. Ọ wa khan mwẹ. I just have to move forward. Because I can't do a waste time mwẹ. Even if I tama ruẹ, I no remind mwẹ. Any moment from now, I'm leaving. Uwẹ ke kpa mẹ a kpa. Mẹ a kpa mẹ, mẹ ma ne uwẹ kpa si mẹ, evba mọ kekere mọ vbe ka kpa. Hia. Uwẹ ya, isa u mu mwẹ. Ah, let me go. Let me go and code my brain. Let me go out. Yeah, go gbele bi ọghẹ ni. Let me go out there, go my brain. It's a pity. It's a pity. Sorry. Sorry o. Ọtẹn mwẹ is husbandless. You're husbandless now. Mẹ vbe ma sẹ wẹ, mẹ vbe ye owa ọdọ, wẹ ọmọ ọdọ. I ma wo sẹ. Ma wo sẹ. Wẹ ni discolorize mwẹ. Hey, wẹ ni discolorize mwẹ na. Hey. Cannot sit to see this carbovious Ako. Magbege. Ija. Your brother is a ugliest human being. Amen. He's a dubious and a wegbe curious. In Jesus' name. Lahọ, yan sẹ lahọ. Well, Ẹkpa. Ọ te mẹ ke kpa uwa na rre, ne a wa carry me, because my house can never to commune with those attorneys of the world. Ibẹghe ni, ibẹghe ọ zẹ gu la. Please, let's go inside. I wanna kpa ẹre wa nian. Lahọ wo, ya deba wa, wa rhie barbecue. The barbecue, I dey mention about there. Ma yo there. Eh o. Send me a boy, ah. Barbecue. Eh o. The barbecue we are, we may are here, we are in me. I cannot complicate with you. Lahọ nian. No, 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 no. Ẹgbokpa, ẹgbokpa wa wa khin. Ẹ mi ọkpa ya zọkpa. O ghe mi da ghe mu wẹ mu na. E barbecue. E ma gbe vbe ru wa nu. Àwọn gbanu wa. You people be calculus. In fact, na wajo. You people be calculus with divorce. Ukpokpo and movious people. Emi ọkpa ya fi wa ri. Mu dana mama. Uzọ zagbọn. Ibẹghe. Ini ni sẹ ni ma da kena me na bi. Àwọn zan. Oh, ma wa tẹnẹ kede ẹ ma mi. Hey, hey. Wẹrẹ wa kpa. Ẹ na nọ ọmwa rhọkpa vbe rre owa, I ghẹ mu okun ban o. Hi. All the veins not tight. Jesus. Ẹ wo. Bia iba ẹre na. Ah. Cream inside the pillow with O. I wa wẹ ẹtin. Ẹzẹ fiẹkun ma ọ de yọ. Ẹ wo. Kẹ na gbe wẹ o. Ma bẹghe wẹ na. You see your life. I tama wẹ wẹ ya find out. Mu lẹ mẹ. Door open. Your nyash don open. So wẹ rhie okhuo nẹ vbe do. Ẹ wẹ na die wo, I do a deceive mẹ. U do a deceive mẹ. Ọ bẹghe wẹ ma miẹn emwi ne uwa ta na. Ohu khian i guan. Because uwẹ wẹ I find out nẹ. How are you sure wẹ mẹ ọ gele vbe picture na? Rather, wẹ sure wẹ ọmwa ne ọ gu wẹ guan nia, ẹ te ọ lead wẹ astray na? Funny sha o, because I rua o, I gha miẹn wẹ picture, I ma rẹn wẹ. I ma ghi rẹn wẹ, ẹ wẹ egbe apostle wẹ ban. Ana khin! Ọna wẹ. Ladian ne ekhue mu. Hey, there's no time here to talọ. Ya fẹko la wọn, fẹko rẹ yẹn. Yes. Don't tell me that rubbish. Please, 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 because mẹ ti ọmọ mẹ ma carry okhuo ye owa nẹ. Agua, ye ise ko wa ti ya ru. Tama ye ise ko wa ti ya ru nia. Yaba kha wẹ, the mistake has already been made. And there are also room for corrections. The mistake na fẹ, I ti correct it. You see, I ghe kpe sẹ nọ yin ẹgbo. I ya ghi I ti take care of the two wives without wa khian have a problem. God forbid. God forbid. Mẹ second wife. Ẹni wa zọgọ sẹ. Vbe ikpia kpo, mẹ wa second wife. I reject that statement from you. Ghe, I nẹ ghe ne I ya lele wẹ talọ. I ya la wo wa ne I ya rẹ ẹmwẹ, ne I ya khian. Ya ya wẹ ru nian, second hand. Wẹ ne ọ biẹlẹ fo nẹ. And ya khian ladian, u gha block mwẹ. Wa regret it. Nonsense. Emwa na owa ẹre na. Igbe yin ugbe, emwa na la ye owa, emwi ye vbe ne la. Ọmọ yi. Ya te ma gbogbo unu vbe rhirhi. Iwẹ nọ na, ẹmwẹ ne u vbe nọ na na. Avbe ọse mwẹ, uwa vbe dia? Ma vbe rẹn uwẹ a le emwa na rre, ena wẹ, ena koti, ena wẹ ne ima do mudia khẹ emwa na. Ne ima wa do dia khẹ emwa, rhunmwuda irẹn wu mwẹ yọ vbene u la ye owa. Emwa rre. Nodẹ, ẹ i wa vbe te ẹvbo uwa. Mẹ mianmian uwa na vbe na. No, brother. Daddy, okay, rhunmwuda na na do lele egbe ku zẹ vbe ọse. U ma like vberriọ. Mudia, wẹ wa ji ma winna. U lie ekima, u ya rrie igho. Uwẹ hin tama mẹ ghe ma ni ma pay ne uwẹ ever since. Emwi ọkpa ne uwẹ ma understand na. Okay, that ọmwa ne ọ kpa vbe owa ghi hia ya winna na. Ọ gha vbe winna nene iwinna nẹ, ọ ma khẹke ne ọ miẹn igho rhie a die owa. Ma wa winna ever since. Wa ru ima vbene na. Emwa ni rhie igho ne uwẹ nẹ, wẹ na lie ekima miẹn emwa ni igho, u na ya fi ẹtẹtẹ. U na ya fi ẹtẹtẹ, u mu ima ji mu. Abi? Ọni mẹ tẹtẹ. Mẹ ma ka vbe gu uwa guan vbe ẹdẹrẹ okpia na ma rhie igho mẹ. I ka mu uwa na ma rhie igho mẹ nian. Epa, u ghọta, kẹ dama wẹ, ẹmwẹ igho, I hia gu ma ku. Wẹ guan. Emwa ni rhie igho nọ, ma ni wa sẹ, ma ni wa ma sa. Ma khe, beka wa uwẹ, uwẹ ima ya kua. Ne ima na rhie ji nu, ọ ma like ẹre. U ma like ẹre. Let me, n tama mwẹ kpa hẹn, orere mu mwẹ, igho ye a gu ma ku. Ẹ ya mwẹ ya ku. As I dey respect you, no like am. You no like am. Brother, gu mwẹ tama wẹ. A ye ni wan sọn winna wẹ na ghẹ asa. Ẹ ja o, hey. Ne u ya ghe mwẹ, ya ghe mwẹ. Let me tell you one thing. The only language I will understand now is my money. Wa rhie igho ni mẹ. A friendship ma wa ye continue. A problem mi rọ. A problem. Vbe ọre, vbe ọre, vbe ọre, inu gba ta na, a gbọmọ sẹ eghian, na miẹn emwi ne ọ rrọọ ẹkpẹ o. Ọmọ ma sẹ nọ, wẹ gu wa guan, ẹmwẹ na khian ti sẹ ẹzọ ne ima wa ye. Da, irẹn kere ima ke dee. Okpia ni ma rhie igho mẹ. De te ọ rhie igho mẹ, I rhie gie uwa, I do ha wa sa. De te imẹ vbe mwẹ igho nian, vbene ọ ye na, I rhie ne uwa. I kobọ ikpin nian, ẹ gu mẹ. You better give me my money because I sweat for it. I sweat for it. Wẹ guan. Igho ne imẹ ma re, ma na rhie ne ima. Na do miẹn vbe do si ẹzọ ne imẹ wẹ. Igho ye a gu ma ku. Brother, hey, I give you now till tomorrow morning, 24 hours. U ma na rhie igho mwẹ mẹ. U ma na rhie igho mwẹ mẹ. The end part will not be sweet. The one. The one. Guy, ne ima ku, ma like ẹre. Ẹ ghi igho na sẹ ẹzọ ne imẹ wẹ, I gualọ igho, vbene ọ khare, vbene ọ rere khare. U ma na vbene ọ khare, ene u ghi miẹn vbọ, take care. Ma do amosa. Vbene ọ gu ẹre guan na, ma na rhie. A vbe tie ọghomwẹ na. Igho nọ, okpia na ma rhie mẹ, ọ khian na do a threaten mwẹ. Ha? Eni ma na miẹn igho na ni, rhie ne iran ba na, vbene iran ta, iran sẹtin ru emwi ne ọ ma, emwi ne ọ wegbe ban. Irẹn emwi ne I gha ru. Nene okpia na mẹ wa bu ẹre wa. Mẹ bu ẹre owa nian. Vbene ọ ma na rhie igho ni mẹ, ọ ma na rhie mẹ vbe na. Ọ miẹn mwẹ gbe ua. Ọ miẹn mwẹ gbe ua. Ibata nẹ, ne iran ku fi lere na, wẹ ne iran viẹ ye ẹkpo vbe ẹdẹ, iran ma họn. Sato! Sato. Ii, brother, kọ. Ẹyẹ o, egbe vbo? Wa gbe na bẹ o, vọnọ wa na wẹ, a ghi check. Wa ye khẹ. Ma gba rre wọri. Ẹ o, imẹ kpa. Ọ mwẹ okhuo ọkpa ne ọ mu mwẹ igho. I te vbe ẹkpa na si ẹre ne odẹ, u ne ọ rhie igho mẹ. Ọ wẹ na ya rhie gun, I wa rhie gun ẹvbo na. Ovbi evba khu mẹ sẹ odọ nẹ. Ma ma vbe emwi nẹ, avbe Osato, e wa si palima. Ma wa ma mu ukpọn. Vbe ya khu ma khian kpa. Eje. After many advice, nothing advice, nothing na. Oye, ọ na ye tie to ya. Ẹ mẹ mwẹ, iwinna igho nu, igho vbe ya la moto jo. Okay, kpali moto Osato, vbe obo ni gbe miẹn odọ ni. Esato. Brother, ya jo. Ya jo. Rhunmwuda ọtuẹn ni ọ ma gbe vbe ẹdẹrriọ, vbene ọ ya khama mwẹ ko wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ya jo, I wẹ ne igho la mwẹ ibiẹka, ke do sili ibiẹka la imoto. Vbene ima ye na na, ma mu esi te a re nẹ, igho nọ. Wa ta vbe ni khin. Ọ si ẹ, brother, ma jo vbe evba khuẹ. Kọ. Aye o. E sister wẹn mwẹ ọnrẹn. Ọ tẹ mwẹ call mwẹ nodẹ, nodẹ call mwẹ, yes, nodẹ call mwẹ. Ọ wẹ gua nodẹ. Ọ wẹ irẹn kpa nẹ, ọ dada fọn vbe irẹn mu owa nẹ, ọ ya mu owa nẹ. Aye o, ọtuẹn ni ma gbe, sister ni ma. Aye miẹn egbe okhuo vberriọ nian, brother. Ẹdo na, I miẹn egbe okhuo vberriọ. Egesi na I wa miẹn vbe ẹghẹ na, ogho te uwa vbe ọdafẹn uwẹ wa rhuọ owa, ọ hu uwẹ ladian, rẹn do tota. Imẹ ta ye miẹn egbe okhuo vberriọ ni, brother. Mama, nọ na wẹ ne ọ ghe ne ẹmwata, ọdafẹn uwẹ ni, if not, ya bẹlẹ egbe ẹvbo na. Wa ne guan, ẹghẹ ọrọre ẹko. You understand? Brother. Wa ọrọre egbe ni wu. Okpia ni. Hey. Tẹmwẹ, wẹ mẹ ni mẹ mwa na. Owa na kpa ẹkan sẹtin mu lele egbe. Ukpi mọ ghi nọ, ibata ghi nọ. Emwi ẹfe ma ghi mwẹ vbe owa na, ivie ya lele egbe. Emwi ne ọ rre store, ivie ya die owa na, ivie eso lele egbe vbọ. Ne ọ ma gu mwẹ mu na sia vbe owa. Mẹ i ye worry ni, brother mwẹ. I ghi dee. Ọ ma, hey, I ghi die owa. Ọ ma, mẹ a movie. Wẹ rere a khian, wẹ na ta. Iya, ovbi evba khuẹ, mẹ so dọ nẹ. Brother, kọ, wẹ se. Wẹ se, wa ye ẹmwẹ ọtuẹn tuẹ mẹ. Kamẹ, kamẹ, wẹ se, wẹ ti wa diguẹ o, ọ wẹ se vbe. No wahala, wẹ se. Kọ, brother. Wẹ ya dova, wa vbe je dova o. Kọ. Avbe Osato. Wa do fi pata, ọ wa yọ a. Brother. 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 Brother, mẹ nọ. Brother. Sa wọn. Brother. Wọ́n bí. Okhan mwẹ kpa sẹ mwẹ aye. Ha? Okhan mwẹ kpa sẹ mwẹ aye. Ọvbokhan wẹ? Eh. Ọkpa? Eh. De nọ khin wẹ? Mẹ ọre owa. Uwa wẹ gba rre. Ma wẹ gba rre worry. Ọkpa. Eh. Ugbẹ ya? I ma gbe. I ke wa sẹ owa. Ọ na wa rhie emwi hia fẹfẹfẹ do rre owa mwẹ, ọ na wa kpa ye owa wa rre. Ọ sunu. Ehe, ọ do mu vbe mu vbe ọvbokhan mwẹ. Mẹ ma rẹn wẹ owa ghe ọtẹn ne I vbe khian do miẹn vbe Ẹdo, ghe okpọn owa okhin ne ọ ye vbe Ẹdo. Ẹvbo. Brother, ẹ na ghi fọn kpa yi, do lele unu gie ima ya rinmwian. Osamonye. Mẹ ma kaka mu wẹ wẹ, a mu okhun, ẹ kpe otọ ra ne ọ ma rrọọ do kpa. U tama mwẹ. Ọ ma i sunu nẹ nian. Eh, u tama mwẹ. Ha? U tama mwẹ. Wa wẹ ni na. Emwi erha ma miẹn kha ẹmwẹ ọnrẹn. I vbe do lele emwi a rrie owa, ne ima ya rinmwian. Ne imẹ lele uwẹ. Iran werriẹ o. I know papa house. Ne I ya rinmwian, emwi a na mẹ. Iran werriẹ. Imẹ lele uwẹ ya rinmwian. Eh, lahọ. Osamonye. Ẹrunmwu la nẹ. Ẹrunmwu ọ la nẹ. Wo ni san, ẹ ghi rrọọ. Mẹ ma ka khama ruẹn wẹ, mu okhuo na ghẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ ye, u miẹn mwẹ vbe obọ a, ne imẹ lele uwẹ ya rinmwian. La, do a la owa, u la owa. Te u la owa, u gbe a rrie kere. U la owa sẹ mẹ vberriọ. Iran miẹn ọmwa ne ọ gu ọmwa rre na ye o. Iye. Ọ da wa kpa. Ọ da do, ọ da do, ọ da do, ọ da do. Ya ru, ya ru, ya ru, ya ru. Hello. La ọghẹ gbe o. You know, erriọ amwa na wẹ ya ghẹ sẹ tan gbe, you know. Mummy, wa gberra mwẹ ban. Ena dẹ gbe fi egbe rre vbe na ghe wẹ. Evba ni khọ mwẹ na khama rẹn wẹ, this could be the woman you've been looking for. Ọ ya mwẹ dẹ gbe bu uwa rrie na do excuse wẹ. Just like that? No. You see, my dear, spirit mwẹ wa agree with uwẹ. Ma understand. Ekhọe mwẹ khama rẹn wẹ, okhuo imẹ ẹre uwẹ khin. U wa miẹn mwẹ banbanna banbanna, u wa develop interest in me. I don't get that. Erriọ wa easy a? Spirit mwẹ wa agree with ọ, khama wẹ okhuo wẹ, okhuo imẹ ghẹ u khin. That's funny. So, ẹ wa gba sẹ na. U ma rhie okhuo, u ma biẹ, u ma ka biẹ. Ah, come on now. Vbene u miẹn mwẹ na, ẹmwẹ okhuo ka wa rhie ọmwa ya kakabọ. Ma understand. But ma miẹn mwẹ okhuo a zẹ rhie okpia ya. Wa gha khian, u na dede ukun khuẹ ruẹ, ọ vbe ne spirit wa ya agree with ọmwa ni, vbene spirit wa ya gu ẹre guan, ọ emwi ne ọ sunu na ba. Vbene wa gberra, spirit na khama no, okhuo ẹre na khin na lele. Ma understand. Vbene wa vbe sẹ na, I ma rhie okhuo, wẹ I ma vbe biẹ. In fact, emwa vbe ta ẹre ne imẹ khian wẹ, do ọkhọ khin mẹ rhie ọka. Ọkhọ mwẹ te rhie ọka, but avbe rhunmwuda ni gha dekun, ọ si ẹe. But ọ wẹ keghi lugha ẹe. You know, there's something different in you. Ma. Mẹ gha dekun ikhuo dan. Erha mẹ vbe dekun okpia dan. Because I hate it from hot fry pan to another hot fry pan. Why? No, no. Ọni portion wẹ, my dear. Wẹ khama wẹ, emwi ne uwẹ wa ta na, ọni ebo tie equation balance. Vbene ẹmwẹ okpia rhie uwu oya, erriọ ẹmwẹ okhuo rhie mwẹ oya. Osanobua ta nẹ wẹ, emwa na, ẹ i ma wẹ khian na dekun egbe zẹ vbe mẹ ọdẹ ruẹ, wẹ okhuo imẹ. Are you getting it? So Osanobua ta nẹ emwa na ma na dekun egbe. Understand? So lahọ. Sokpan ọkpa nọ, mẹ ghẹ te rhie answer ne uwẹ banbanna nian. I have to, you know, find out some certain things, and ẹ na vbe rush yi. Do you mind if I have your number now? Make I tie wẹ. De a khuẹ nọ, ya khuẹ, you know, a wa vbe tota, a make I na egbe sa yọ. Oh. Ọ ma na, rhie mẹ. Ẹ phone mẹ. Like, any name you say. Ritwan, erha uwẹ wa vbe sẹ. Hey! I, wẹ na ru wẹ die ewọrri, wa do winna ewọrri, wẹ na mu okhuo ye owa. Ẹki ne u do vbe ewọrri. I rre nẹ, I do do ta. Udu wẹ wa rre ewọrri, u na wa kan okhuo, u na wa mu ye owa, u na si ima vbe mu ẹre ye Ẹdo. U wa gbe uki eha vbe ewọrri, u vbe kha uwa vbe rrie Ẹdo, imẹ i tu mu okhuo ye owa. Ọna ẹki ne uwẹ wa do, mẹ na ọghe ọdafẹn mwẹ, ọ winna vbe ewọrri, ọ winna vbe ewọrri, mẹ ghe uza, u wa do vbe edian, u ka okhuo mu ye owa. Ọ ma nu. Emwi ne a mu lẹ ya fẹfẹfẹ na, ne uwẹ te mu lẹ na, mẹ i vẹ nẹ na, mẹ ma ghi rẹn nẹ na, mẹ ma ghi rẹn nẹ. Ẹ, I wa ru owa, ma rre ne ma do tota, I wa do tota zẹ, ma rrie Ẹdo, ma ya fe vbe koko vbe a rrie Ẹdo, avbe a ke Ẹdo dee, ma ya fe vbe a dee. Imẹ do tota ke wẹ vbe ewọrri, ma rre emwa na. Dọmọ ne uwẹ tama, dọmọ wẹ call wẹ ke a dee. Hey, I ka vbe call wẹ nẹ, I ke a dee. I ka vbe call nẹ, I kevbe a dee owa ọdafẹn mwẹ ewọrri. Vbọ ne I na call wẹ? I i te call wẹ. Problem ẹre evba, enọ rrọọ ọrriọ a ti ku wẹ nẹ. Vbọ rrọọ enọ rrọọ ọrriọ nẹ. Owa kpọlọ. Vbọ rrọọ ọrriọ? Owa, eya, u ma khuẹ nẹ. Igẹ ma kpa nẹ. I, ẹghẹ te kpa. Vbọ nene khian te kpa, vbọ rre owa odẹ rẹ. Ọ kpa na. So, irẹn kpa ne imẹ a dee, because owa ọdafẹn imẹ na khin na, ọna owa ọdafẹn, owa ọdafẹn imẹ na khin na. So, imẹ rre do dia, ma vbe iwẹ ru owa. Imẹ rre do dia, I ma do. Mẹ ma ọmwa ne ọ bobọ tie uwẹ ọfẹn na ne uwẹ na na ne gbalaka. Ee, hẹ. Mẹ ma ọmwa ne ọ tie uwẹ housewife na, ne I na ẹmwẹ nuẹn. I, mẹ ghi ọvbokhan uwẹ na. Mẹ ghi housewife. Ne ọ kpa ni ọ ghi housewife. Ọ ma ru owa kpọlọ. Uwa kpọlọ mu vbe laba. Gbe ya dẹ mi da, iran wa ru owa. Wẹ a miẹn ọdọ mwẹ, ọdọ mwẹ. I dọn mwẹ ọdọ. Wẹ a miẹn mwẹ. Ọdafẹn u khin, wọ ma vbe, ọdafẹn u wa rre dọn mwẹ ọdọ. E ma levba, e ma do levba, wan mwẹ gbe, wan mwẹ a gbe ibẹka nẹ si ya levba ni. Ọghe ọdafẹn u je, wan mwẹ a gbe wa zo wa do. Ọghe ọdafẹn u je. Mẹ sẹ evba yan ẹghẹ ọmwa rre, ọga. Italian petty petty suit. Lare, eke ne u rrie. Wa lele wẹ na wa mu egbe vbenian na. Obọ ọ ma de yọ ẹ, mẹ ma balance ya vbe ẹsẹ. Ah, okay, wa balance. Wa de ya bi. To ga wa wa. Ya se barbecue. Ya gha mi ya ghi go gue mẹ. Mẹ la barbecue. Go let them know say my money dey. Ya se barbecue. E ka tọ. Yeah. The barbecue. Yan ye ni mẹ we wa. E ka touch the building. E ka touch the building. E ka tọ wẹ kue barbecue wẹ ta na ghẹ nọ. Wẹ. Ozuẹ ma ko. Eh, no. Because yeah, brother, I go here for. Brother, I have a girlfriend of her. You like barbecue? You like barbecue? Na we are over. What you want to say? You go. Ẹmwata. Wẹ i wa họn ni wẹ na wẹ worry nọ. Wẹ vbe ghe nọ. Lala wa, wẹ na ghe worry na, vbene worry na wa sẹ na, mẹ kọn kpa ni mẹ a wa gualọ uwẹ a rrie, I da sẹ emwa na na. Ibẹ. Kọn kpa ne uwẹ ghi rẹn vbe worry na ne uwẹ ghi rrie na. Mẹ? Amẹ ke mẹ ma rẹn. Ẹ te mẹ wa rẹn worry fo. I te a mu egbe mwẹ gbe otọ. Yeah, baby, baby, excuse me. I'm looking for barbecue. Hi, Jesus. Ọdẹkue. Hi. Ọdẹ ya ye aladian. Ya gba ike na yọ khuẹ. Wa ladian. Ọgọ eke na rriọ khuẹ. Eke na rriọ khuẹ. Ya gba lẹ khian na. Wa gba lẹ khian. Ya dẹ guẹ. Ọ wẹ gele ye khian. Ah, ah. Mẹ ti ladian. Wa wi. Mẹ wi. Ya ladian wa ya tama gbe ya friend o, friend o, mi guọ, mi guọ. Ee, u gele ọmwa urhogbo fo nẹ. Erriọ nọ, wa gele ka sẹ dian. My guy. Ẹmwata. Pẹun. Mẹ go fiẹ o, na mi kun ne ukpẹ. Ite mẹ o. Hey. Mi guọ, mi guọ. Ọmọ rere ne. Bia ne ma wẹ i ọga. Ulẹ nana. Stewless. Ọni Izofigbọn stewless. Okay, Izofigbọn. Ẹ i te wẹ stew nọ rọ, wẹ ghẹ emwi ne uwẹ ta ikpa sẹ. Wẹ. Ẹ o, wẹ emwi ne uwẹ ta. Wẹ ye vbene ọ de yọ sẹ, wẹ mẹ te wẹ stew nọ. Okay. Ẹhẹn. Ama, wẹ wa mọ yin mwẹ gua guan. Ọ. Tia fuck up. Wa vbe wa, wa te vbe wa vbe gbe sha. Ọmọ wa ṣe, ọmọ wa ma, barbecue. Vbọ sunu, wa ru? Wa ru, vbọ sunu? Remember I told you, I gave you just 24 hours. We are married. Sokpan ọkpa ne u ma tie ekhuaro. So now, we are here for our money. Vbe wẹ ma vbe uwa gba winna, a gba winna kugbe. Wa wa mwẹ mind ni, wa bu mwẹ iran die owa. Eh? Do a ni obọ yi ma o. Mwẹ boldness ni, wa die owa mwẹ, wa do a ni obọ yi ọmwa, do a gun ẹguan nia, do a guan zuọzuọ ọmwa na. Ima guan zuọzuọ. Uwẹ te ima guan zuọzuọ. Yes. Ọmwa ma mu rhie ma gbe ko, uwẹ te ima guan zuọzuọ. Ima guan zuọzuọ. My friend, wa gu ne uwa. Uwẹ ne ima gu ne ima. Yes, ọ gha rhie igho rre wa do rhie uwa. Wa. Don't come here and start disturbing me. Gua wa hu. Nonsense. Goodness. Iye! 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 Hey! Hey! Iye! Ọni, ọni, give me that, give me that. Hey! Iye! Sir, you missed the target. Ẹni, mẹ wo ko ni ala ọ. Imẹ. Okay, you said woman ni wo. Mẹ wo la ọ. Ikpa iku wa miss ẹvbo na. Mo tobọ mwẹ fi ma na. Mo tobọ mwẹ fi ma na. U wa set life ma at risk na. Imẹ. Wẹ gha mwẹ extra bullet ọvbehe, ne a ya gbe ma ni. Wẹ khama ẹre na wẹ ne ima de extra bullet, wo kpa ka na sẹ. Gẹ na miss ẹre na. Ẹre ne mẹ ko ni ala ọ. Mẹ wu ya miss, kpa wa miss tobọ mwẹ fi ẹ. No, no. What do we do now? We stay here. A risk ma ye je because that man will be out there looking for us. We go involve the police. Ena wa, ena wa. A wa kpa itan rre. A wa kpa itan rre. Kpa itan rre. This is the money. Wo wa si ma fi oko na wa ye na. Yes, we fi. Egbe mu gbe. Egbe. Money, let me go. Ọ ni ri ni ma, wo sunu. Now, after all the evil now, okay, the night day now. Where is the money? Ayagbino, Ayagbino, Ayagbino. Tami o mu ja. Unu sunu, a wa kpa itan. Ẹ wo ri. Ya gualọ igho. Ya gualọ igho. Anyhow, ya gualọ igho, ma ya kpa itan. No. Ya kpa itan rre. Ba na mi go. And the ima hin gha lele police na. We go involve police na. Oga, the man to go wa gbe na na. Everything would have been settled. It's okay. It's okay. Ẹ wo ri. Ya, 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 ya. Ritwan. Sika. Ritwan. Vbọ sunu? Wo? Esiga, dede wẹ suẹn na yi. Vbọ sunu? guan, gu mwẹ guan. Rituan, ẹ wẹ mẹ gu guan na, vbe ọ sunu yi? News ne ọ gha ba na wa gbe mwẹ. News ne ọ baba na. Ọ shock me. Iran ma vbe owa sha. Eke ni, I gha find you. Girlfriend wẹ. Ọ do gu mwẹ guan vbe Ẹdo ni. Vbọ sunu da khuọnmwi? Wẹ sẹ ma sẹ sẹ wa ya gbọ. Ẹmwata. Yo, ọ ya sunu ẹ. Ẹ wẹ da fọ ẹ, ọdọ ne ọ ghi dun ọmwa. Ọ gha mwẹ misunderstanding with some boys. Ọ gha vbe ya igho, so, ọ ma pay. Iran wa gbe girl ni ba. Okay, ọ gha ya gba. Osanobua. No, they actually came for the man though, but I don't know what transpired. I don't know if the man. Iye mwẹ o, vbene girl ni ma sẹ, very nice girl, ne uwa mu sẹsẹ. Ẹmwata, abi ọdafẹn eni ọ wa rhunmwuda. Wa vbe ghi mwẹ ọkpa o. Hey! Oh, emwa wa da mwẹ, ọni sẹ. Hey! Iye mwẹ. Ẹn? Ya gbọn yi a? Nene avbe boys ni ghi gbe, iran ivbo, iran ma mu iran. The police try, the police try. Iran ya fẹfẹfẹ ne ọ gha rẹn obọ vbe iran mu ne iran ya fẹfẹfẹ. Sa wẹ sẹ. But agbọn wan su ọmwa rrie na gbe. Eo, ọni kpa. Iran mu ne iran will not even bring back the life of the girl that died. Ẹmwata nọ, ọ wu wu nẹ. Ọ wu wu nẹ, avbe ne girl ni wa ma sẹ. But you were actually the cause. Ghẹ ghi zozo, urhi deghedeghe nian, unu a zozo vbe ẹrinmwi. A die owa vbe mwẹ, okpia ne u ka kpa sẹ a, ne uwẹ biẹ ọre okhuo nẹ, ọ dẹre wẹ te vbe a nọ. Sokpan ẹko ghi khian rrie na, na miẹn wẹẹ, vbe a i do sẹ eba gha, vbene a miẹn agbọn, dia yẹn ẹmwẹ mwẹ. Ọ sunu nẹ, a dia Akharosa, u do gbe ẹwẹ fua. I wa bẹ emwi kugbe, ọdọ mwẹ, I ma vbe ọdọ imẹ nọ, ẹmwẹ Osa, a i mu ẹmwẹ ọnrẹn, a kpa vbe irẹn.